je bona te ya phetwa a go hlalesetse ba buyo rena Ntate Mabidi ke mang. Dumelanye supporter ka tsa mmino wa Sesotho kaofela. Ya bua mona ke Tshepa Mafete ke ngwana wa Ntate Moloi le mme Matsepang ka mane motho Malesu ka Maphusing. Ke tswalla gona mo Maphusing. Ke di tse di video ka intšha ya Sekwele Mabidi. Ke ntšha le tlatla le bona ke kopa bo support bo bogolo haholo gobane go boima mona mmino mona wa Sesotho. Tse ke bile ke na le bana ba ka ke bana gantse re tswela pele le bona ba ntse ba nseditse le DVD ya pele nna ba nseditse mosebetsing mona o boima mona. Ke mofumadi wa ka enwana ke moga ka eno ofela ba bang ha ba yo ntse ba le ka hae ka kwana ka Maphusing ka bo bona. Ke ena ntse nseditse o tloa qalong tse ke etsa mosebetsi ona ntse go etsa nne nga tsamaya tene a bona go e ka mosebetsi ona ha ona molemo empa bitso la ntho tse tsa di fake atch re ne re tswele pele re ga ha ona mo ga jang teng le mosebetsi ha eyo motho ha o ka ba yana man dipadiso ma jale ka nete go kopa botshetsi bo bogolo haholo re letse tse di video ena ya selemo se se ya 2012 re bula ka yona yana na ka lebitso ke mme Makopano Mafete enwa ke morawa ka wa ofela Katiso Mafete. Mmino ngwana wa Sesotho o ihlile ho boima haholo hobane batho ba ha bo rone ba Basotho ke bona ba diang bana ba bo bona ka ho etsa di DVD tsena tsa di fake. Jwale Basotho re kopa le tsetse bana ba bo lona tloela ngo reka di DVD tsa di fake hore le bona ba tla ba iphumane bana le bokamoso. Hana tjena re na le bana ba rona ba hula ka thata e ka re ha re mafumahadi ya batho ba binang le bana le ba lekane ba rona as ha ba sheba ha le bele ka batho be ka mba etsa tšhelete bitsong la lona ba Basotho re kopa le re tshetse le tlohele ho reka di DVD tsa di fake le reke di DVD tse leng tsona ke a leboha. Ntate Mabidi a go hlalosetse Basotho rena le go tla magumo le tshwere eng. Ya mogana moiti le go tla la magumo le monsena le tshwere CD ke ena ya Sekwele Mabidi special ke DVD ya teng ena e tlotswa. Ga boela ga tshwara Morena Phoka ke ena mona ka hlabeng tsa Bothabote number 6. Re boetse re tshwere Ntate Morusu ka CD ya yana battery ke le yona. Ga boetse ga tshwara DVD ke ena ya Morusu volume 1 mona hati ya holo le yona. Re boetse re tshwere DVD ke ena ya Lekgotla la Magumo volume 5. Ai di a shapa ka ofela di dikena hle di a tshesa se di teng hohle di shopong mo. Ntate Mabidi ha le hlabe Lekgotla la Magumo le hlabe Lekgotla la Magumo ha le hlabe le ba tetile tu. I get the uza, I get the uza.